ya mono romori kito Petro machini asaraboti rio asenchera ajowe kera nukro chinse mecho achia ensemo yebunge nyalibacha toske muntu totamwe kika se county ya Nyamira esibono niko chitundubari chechae chia nami tente amo na nyansiongo hime ya Nyamira gwetera asabare mibabo batebiringa nigo gose nigo bagenderere konyora chikiro chire chindonge magaga haya aba gose magaga yabakarani go chaka korenga buya kobwaterana nengusana yabeire ororo asige kabono igoro ye chita gose igoro ye chitati chigo chigotumi kwa chinsemecho bakwana negeta seni gen soko TV ya masa ya moni ngabona basabirenga nigo abaremi balia bakorwali yaki gochi asaba karani eli bamento chikiro chechae batige ebikora bunebyo eli okoreto bwasioku as omangana yo gupimecha muri kito Steven Nyarikie Mbunde nigakoreta ya weka chinsemecho na kobwani roboti rokobwatia Amonchirili aao nigagendere korokana haso korenga gwecha stundubari aao hase county ya Nyamira mega yukuriye kirokyo boseneta hase county ya Nyamira moskecheremia migosi ocha kubwato kachira tiria stundubari aao hase goikabono abakarani bagenderere koronge ya chira tiri cyabo hase stundubari yecha ya nami se factory ya Gianjore chien 049 nigekerekyo bagokere getambo kirokyo gosirwa nera tirie yu hase bakwanere ngani gokonyora bagorechira tirisa to chinkoro ekyo cyasaregete maega none batarange akoreterera tirie ya chicharero bono nabonda eteko batainga asemere meria bali mitwa akolire buna tuale boika tuali ringa tuaro lirenga migutore abali mituga jabune komiti tokabaletera amapendekezo nganga kitogokora tokonye kurwa sobole miyoboto koiberwa tugachaka ngatiga bali mitore isichi besa togorera tiri at least ko machiko toba nera tiririe goche ya tupimira tu akonyore gutulianania abali mitwe kire paka tuagorera chira tiri go ikaisatu ne chira tiri echi ara osatibuma ete ne kyuma ke gosalika buna gari go sekento kende gionse ege swali de ko baboni na ihuwa na ndano babukana nga mota iri chira tiri kyamigosi mota iri chira tiri kyamigosi igeri ne makala bagukwana kerekyo nigo bakwana irobuya bokwereka ingaho muremi komentare nibo asekeya akonyora kiabede chigo sareka omuremi ochandikire paka bono konyoya ikira ase tuare gopima twanyorekera tochibwate togopima buya bono mbaika katika bera iga bakanyora ratiriteyo bagachaka gusumbua omuremi ase njirere nene sana no ende chikiro chikobora direki ya itaye amo yabanja achuretyo munda ntwa churetyo mokarani abaka tokarangeje mu manager agene kira tirie ndonge kuri factory na magena agadisa burubera tirie yabo tu abwate ta nera tirie ase tundubari ya tente chien 047 nige kurate yabekirunga ubuyibwe chikiro nibo bogochaka kurwa sabaremi abakonyara kwenda maega na bakarani na kobali yaki egento kiagereke gosaria kemerie chae ni wana tuwanchanga koleta tole era tirie ikoto kurajia ntebune ntwabare number 1 esababu na bera towe kane yaretirwa mbaro bari gura okebi korogosi ekoro manye teme chando tubwate iyi tutwere teme chando twate abane factory teme chando twate abane mukarage teme chando ekoro nyoro monta tayo koiberu ekiro montore na iba ngayakwira kibuno mulimi nime cyane yo kubisa kwa uri cyae oyugwete ngeyara baki nse kwa gukomi yo kwa magatero ngaki ngasaba kwa ko gano je wo kolera ngaki saba ngaki ase tundwari cha 005 nigekerekyo abaremi bakwaneire obuya bokwerengere chae maega bataranyira bosi bo mokarani konyoro turaba mama bari batata bari bakwe buchikono batarera abantu chae kwa mana konyoro bosacho ndero no ati nige tundubari agokoraki ego so era diria una moya cheneriga ebe kugariga etumekegararia egara manyoro chikiro cheino boikerani korwa hase tundubari ya tende yego toka nse factory ya Gianjore hase bunge ya West Mogrango me county ya Nyamira kingo reporter ya Soko TV Rietera Nyariki Steven Mbunde.